Assalamualaikum guys, kembali lagi di Jelvano Channel. Jadi kali ini saya mau mukbang terong balado, empek-empek, dan lalapan mentah guys. Sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada para subscriber saya yang telah mendukung channel ini. Yang belum bergabung di channel ini, mohon dukungannya dengan cara mensubscribe channel ini. Dan jangan lupa juga guys, ditekan tombol loncengnya agar kalian tidak tertinggal dari video-video terbaru Jelvano Channel. Oke guys, sebelum makan kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Sebelum makan, kita minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, nggak pakai lama, nggak pakai ribet, langsung santap guys. Saya mau cobain empek-empeknya dulu deh. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak empek-empeknya. Kuahnya juga berasa. Bismillahirrahmanirrahim. Empek-empek pakai nasi enak guys. Kuahnya seger. Suapan terakhir. Oke guys, kebetulan nasinya sudah habis, terong baladonya sudah habis, empek-empeknya sudah habis, lalapan mentahnya sudah habis, dan saya juga sudah kenyang banget, guys. Jadi video kali ini saya akhiri dulu. Semoga dengan video kali ini bisa menghibur kalian semua. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa di subscribe. Like, comment, and share ke sosial media kalian. Sampai ketemu besok lagi, guys.